Halo teman-teman, ternyata di sini banyak sekali mainan loh. Nah, jadi ada mainan apa saja? Mari kita lihat saja ya teman-teman. Apakah ada mainan yang kalian suka? Yuk kita lihat. Pesawat terbang. Wow, di sini ada pesawat terbang ya teman-teman. Ekskavator ataupun yang biasa disebut dengan beko. Ternyata di sini juga ada beko, teman-teman. Mobil truk. Wow, di sini juga ada mobil truk yang bisa mengangkut pasir ataupun tanah loh, teman-teman. Dan selanjutnya di sini ada mobil polisi. Wow, mobil polisi ini lampunya bisa hidup loh teman-teman. Dan selanjutnya di sini ada mobil molen. Mobil molen untuk mengecor ya teman-teman, ataupun membuat jalan. Dan di sini juga ternyata ada mobil mainan, yaitu mobil pemadam kebakaran. Nah, jadi mobil pemadam kebakaran itu untuk memadamkan api ya teman-teman. Dan ternyata di sini juga ada mobil mainan, yaitu mobil bus Tayo teman-teman. Wow, siapa nih yang suka nonton bus Tayo? Dan selanjutnya di sini juga ada mobil polisi lagi teman-teman. Tapi ini berbeda, mobil polisinya mobil polisi off-road ya teman-teman. Dan tadi itu adalah beberapa jenis mainan anak-anak ya teman, ataupun mobil-mobilan anak. Nah, jadi kalian jika mau melihat mainan mobil-mobilan anak yang lainnya, jangan lupa untuk klik tombol ikuti ataupun klik tombol subscribe-nya ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya.